Hai, gue anonim yang kemarin. Yap, usia gue 20-an. Gue pengen nanya lebih dulu. Gimana kabar orang-orang di sekeliling lo? Kabar orang-orang yang lo sayang? Sehat? Kalau menu sarapannya gimana? Masih ada nasi hangat yang tersaji? Atau air putih yang cukup untuk melepas dahaga? Izinin gue buat ngambil satu hal aja. Jika saja lu masih bisa nikmatin nasi hangat tersebut, lantas apa yang membuat lu kurang bersyukur? Jika saja nasi hangat tersebut masih lu milikin, terus apa sih yang membuat lu kurang bersyukur? Entah rasa capek lu, kecewa, amarah, hingga saat ini membuat lu menghakimi kehidupan, bahkan Tuhan. Tapi sini gue mau bisikin satu hal. Yang pasti, lu itu enggak pernah sendiri. Gimana kalau kita sama-sama diem dulu sejenak? Kembali menghela, buat ngeliat ke sekeliling. Ngeliat sedikit ke belakang. Oh, ternyata banyak ya yang udah gue lewatin. Ternyata banyak yang masih gue milikin. Tapi sayangnya dan beruntungnya, gue mengingat ada bagian-bagian nikmat yang gue lupa. Bisa jadi dari sana lu mau sedikit menata. Mungkin langkah kali ini harus gue mulai dari bersyukur dulu. Gue mau kalian petik sesuatu dari satu kesimpulan hidup yang gue ambil. Yaitu dikala kebahagiaan menjadikan kita menginginkan kebahagiaan yang lebih, maka it's become ekstasi. Percaya sama gue, selain capek dan hampa, lu punya bahagia yang benar-benar fana. Ya tinggal nunggu waktu aja sampai lu mengais-ngais kembali buat kebahagiaan yang lebih. Oleh karena itu, ada baiknya belajar buat ngeliat apa yang lu punya dan belajar menikmatinya. Gak ada yang salah kok sama ambisi. Hanya saja jangan jadi mengerikan untuk diri lo sendiri dan orang-orang di sekeliling lo. Karena kalau lo udah ngeliat lebih dekat, lo sadar kalau dia semurah hati itu. Masih menitipkan kasihnya padahal sudah berapa lama kita melupa dan abai. If you think God is kind, kalau menurut lu Tuhan itu baik, ya it's mean lu harus lebih baik lagi sama dia. Lupa sama nikmatnya dan menjadi serakah, jelas kita terlalu lemah hingga jadi tak tentu arah. Jadi, bagaimana dengan mulai mensyukuri dapur yang masih berasap? Atau nasi panas di bawah tudung saji? Bahkan secangkir minuman hangat bersama sosok yang berarti. Karena bahagia itu sederhana. Dan gue harap kita sepaham kalau bisa jadi kesederhanaan itu sendiri adalah kebahagiaan. Gue punya satu formula mengenai nikmat. Itu senikmat-nikmatnya nikmat adalah di saat lo bisa mensyukuri segala nikmatnya. So, take a breath and look around and realize how epic all of this. Last but not least, you only live once. Ya karena lo hidup cuma sekali dan bakalan mati, jangan sampai rentang perjuangan lo menuju jalan mati ini lo anggap tiada arti. Atau memang berakhir gak berarti. Hanya karena lo berpaling dari mensyukuri dan menikmati apa-apa yang lo miliki. Take your time dalam berproses. Gue tahu kalian cukup bijak untuk sampai di titik sekarang. So, good luck. Bersyukur dulu. Mungkin habis itu bahagia. Siapa tahu